jadi pang para mati bilanya kawa jamuntung bejikir kada kawa hati la ilaha illallah nang bujur-bujur Tuhan adalah Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha sampai mati. Bila kada kau muntung hati barang kadada nang jadi Tuhan tu kecuali Allah, kadada nang jadi Tuhan kecuali Allah, lain pada Allah kada jadi Tuhannya. Kenapa? Allah tu kayak perang mukhalafatuhu ta'ala lil datang iblis lain kita bangsat sini. Karena apa? Karena kita mengaji la ilaha illallah, di antara isi la ilaha illallah Tuhan kita Allah, urangnya mukhalafatuhu ta'ala lil lain kita. Kayak apakah bentuknya masih berbentuk lain? Nya ada juga nang mau bahaluat di kelambung. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ting biar sinar datang, Tuhan datang menjemputku. Akidah maka patut bagi mukmin, seyogianya bagi orang yang sudah percaya dan beriman kepada Allah, mu'taqid, yang meyakini Allah yang dituhankan ini bersifat mukhalafatuhu ta'ala lil. Setelah beriman kepada Allah, mu'taqid meyakini Allah yang dituhankan ini bersifat mukhalafah, bahwa ia amalan yang bagus banyak memberi tasbih pada Allah Ta'ala. Artinya banyak memberi tasbih, artinya membaca tasbih. Apa? Yaitu lafaz subhanallah. Jangan arti memberi tasbih nek. Nah ya, coba kitab tuh belajar, jangan memaham seronganan. Maka banyak-banyak inya memberi tasbih pada Allah. Nukarai 10 tasbih. Cari lawan Tuhan. Kenapa jeneng kawal nak julungi Tuhan tasbih? Salah. Artinya banyak-banyak memberi tasbih, membaca tasbih. Apa lapasnya? Subhanallah. Maha suci Allah dari kekurangan. Apa artinya? Pian kada sama lawan makhluk. Itu kesempurnaan pian. Subhanallah, subhanallah. Pian kada sama lawan makhluk. Itu hebatnya pian. Itu luar biasanya pian. Pian kada sama lawan makhluk. Kada ada sesamaannya. Jadi waktu subhanallah, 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 pian kada ada sesamaannya lawan makhluk. Dak. Kedada, pokoknya pian itu Tuhan, makhluk itu lain Tuhan, lain. Jadi subhanallah, subhanallah, subhanallah itu misalnya itu aja tuh dibaca. Nah, apalagi ditambah subhanallah wa bihamdih, subhanallah wa bihamdih, dibaca misalnya setiap hari 1000. Mas tumat dah subhanallah bihamdih, subhanallah bihamdih. Hati kita pian pokoknya kada sama lawan makhluk, dan pian karena sempurna kada sama lawan makhluk, pian patut dipuji, pian patut disanjung, pian patut diagung-agungkan. Subhanallah wa bihamdih, subhanallah wa bihamdih. 1000 dibaca tiap hari ujar, itu akan menyebabkan kita terlepas dari siksa api neraka. Karena apa? Karena mantap keyakinan. Sedangkan neraka itu karena bilanya kita masuki sababnya iman melacung. Nah, mun ma'amalakan subhanallah, iman kuat. Kenapa jadi kuat? Iblis datang menggoda, kita ulolo benarai. Karena kita sudah subhanallah. Orang umrah lalu tawaf itu bacaannya ada memang, tapi kada hafal misalnya, maka
bacaan nang ringkas saja, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Tawaf aja sampai 7 putaran. Siapa tuntung 7 putaran bacaannya itu, maka diampuni seluruh dosanya seperti hari dilahirkan ibunya. Nah, itu tawaf. Tawaf tuh nang penting berputar, bukan bebacaan. Jangan biaranya kada jua kawa bebacaan beranai, diam, jangan merotet. Nya kadang-kadang iya tawaf di hacil tulak juga bincel kada mengira ulun kilai putarnya ma'acil masyaallah lah rezeki tilah putar sampai Cil, berapa kali sudah kita nih Cil? Jadi Acil gara-gara nyomen dari bang, udah kan ingat lagi berapa putaran mulai. Aur bener ya. Nah jangan apalagi nyambati orang. Tawaf sama sembahyang cuma boleh bapender, mun bapender bagus saja, ada bapak. Bagus saja bapender. Nang jangan sampai karena anu terjajak baju tedang sarurang, bagus saja nolongi orang. Nih kada ini pandir sampai 7 putaran tawaf lah. Nah bacaannya apa jar? Kadusa bacaan gak ada apa-apa, cuma hendak juga subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Hafal aja beratan ulu kada hafal juga guru aja kadusa bacaan. Ini kan musim umrah betuyok nes tumas umrah ya Allah utang menyerapot. Jangan beri hutang. Nah jadi subhanallah artinya apa? Tuhan tuh kada sama lawan nang baharu. Lalu saking model kenal dan pinandunya lawan Tuhan nih, kayak inilah Tuhan lain, kayak cangkirnya lah lain, kayak tisu ini lah lain, kayak mikrofon lah lain, kayak suah berdapat. Kayak suah tetamu. Kenapa jadi kawan nih lain? Karena mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Nah mudahan ini hati-hati nah nom jangan wani membahas Quran pintarai mun kada cukup alatnya, jangan membahas bahasa Arab mun kada paham maksudnya. Sama Allah berkata-kata lalu dikira Allah tuh bepandir, jangan. Atau Allah mendengar batalinga, Allah melihat bemata, ada Allah di atas lalu mereka duduk mengetek. Oh aja Tuhan mengetek berokok pulang, rokoknya 2, 3, 4 tak pulang bakapiran. Rumah Allah Baitullah ya Allah, kalimatnya memang ada Baitullah, yang jelas Tuhan kada guring di situ, Tuhan kada guring kada di situ. Kalau itu Tuhan nyutahul aja. Napa kabar? Allah wahini katapi mangaluar di mana? Di Baitullah ya lagi. Karena itu Baitullah rumah, jangan dipaham kayak rumah kita. Artinya kita di dalam rumah, jangan. Makam ada kata yang dibuang, Baitu rahmatillah, rumah banyak turun rahmat Allah di situ. Orang tawaf dapat rahmat, orang sembahyang dapat rahmat, orang mencengangi itu jenang cengangi dapat rahmat. Maka di Mekah itu muntaka Mekah nang penting itu umrah banyaki. Karena mau masuk masjid aja baik ke Sungai Andai masjid juga, ke Pasar Lama masjid juga. Nang jadi ke Mekah nih gawian nang kadeda di lain adanya di Mekah aja umrah. Tawaf sa'i cukur, tawaf sa'i cukur. Kada kawat tawaf sa'i cukur, tawaf haja baju biasa. Kada kawa jua tawaf awak uyuh duduk. Nah, cengangi lon Baitullah. Masya Allah, Masya Allah. Saya melihat bibinian bungas.
kira melihat di Baitullah tadi sekalinya lain Allah. Masya Allah, ya Masya Allah, kayaknya acil bunga selewat. Iyalah, itu kan dedah di lain. Umrah kan dedah di lain. Kalau ada di Sungai Andai dedah. Atau tawaf ngelilingi Masjid Raudah nih sama dengan tawaf Baitullah kededah. Itu adanya di situ aja. Nah, lawan pulang mencengangi Baitullah, cengang dapat rahmat. Lalu dingarani itu Baitullah. Kalau makna johir rumah Allah, maksudnya rumah rahmat Allah turun. Nah, sampai kena Baitullah itu akan membawa ke dalam surga siapapun orang yang pernah tawaf lawan inya. Ngarannya syafaat. Baitullah itu nang membawa sud bonya terabang tujuh ke surga. Ngarannya Baitullah nang membawa, ngarannya syafaat. Nah, ya Allah. Nah, jadi paham sudahlah. Wujud kidam baqa mukhalafatuhu ta'ala lil, artinya mukhalafah kada serupa lawan makhluk, mustahil serupa atau sama. Dalilnya laisa kamitslihi syai'un, ya, artinya tiada seumpama sesuatu Allah itu, ya. Nah, amalannya apa supaya kuat keyakinan kita Tuhan tuh kada sama lawan makhluk. Subhanallah, subhanallah, ya, subhanallah. Ya, kita maha suci Allah itu kekurangan. Apa diantaranya kekurangan Allah? Sama lawan nang baharu itu kurang. Mustahil Allah sama. Maka subhanallah, maha suci Allah dari kekurangan. Artinya Allah kada sama lawan nang baharu. Itu kesempurnaan, itu nang bujur. Maka oleh karena itu kada kawa dipikirkan lawan akal. Setiap yang kada kawa dipikirkan oleh akal, jikirnya disebut ta'ajub, bingung. Lapas bingung yang pas dengan kebingungan adalah subhanallah. Bila terjadi sesuatu di luar akal, subhanallah. Karena apa? Subhanallah itu kalimat pujian yang kejadiannya di luar akal. Nah, termasuk Allah Ta'ala. Allah Ta'ala karena kalau di akal-akalane sidin ini mukhalafatuhu ta'ala lil, karena kalau dipikirkan kayak apa bilanya Tuhan tuh kayak ini mustahil, Tuhan tuh kayak ini, habis akal berpikir, buntu akal membahas. Melantaran akal kata kau lagi membahas subhanallah di kita, subhanallah, mati akal dan mikirkan. Itulah lapas subhanallah, sesuatu yang kata kau dipikirkan oleh akal, kada kawa dibahas oleh akal. Siapa orang yang di subhanallah, yaitu Allah. Menjadi kita subhanallah, subhanallah. Kenapa? Pian kada kawa dipikirkan, tapi pian ada, pian kada awal, pian kada akhir. Kayak apa pian kami kada denang tahunya kecuali pian sendiri. Subhanallah. Nah, kan itu. Itu bahasanya tah. Paham kah? Jelas kah? Nah. Jadi banyak-banyaklah kita memberi tasbih pada Allah Ta'ala jua adanya. Nah. Siapa membaca subhanallah itu kok nol pahalanya. Nah. Jadi Nabi itu bersabda bahwasanya habis sembahyang bapender lawan Tuhan, bawa bepuji-pujian lawan Tuhan, maka adab neh.
Jadi maghrib sama subuh wirid yang jangan batis bergerak nih. Batis ini tetap kayak ini nah. Kayak petahiyat akhir. Nang kayak ini jangan bergerak-gerak dulu. Yang dibaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah 10 kali. Ini jangan bergerak. Allahumma ajirni minan nar 7 kali. Jangan bergerak. Habis itu hanya bergerak. Apa fadilatnya? Maka orang yang membaca itu diantaranya Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar 7 kali, berarti sering ada singgarakan lagi. Nah, Nabi nyuruh apa bilanya mati imbah maghrib sebelum subuh kada masuk neraka nang 7. Nah, karena subuh pulang membaca pulang nih toh, mbak semen subuh nih, tetap jo batis kene. Nah, mati sebelum maghrib kada masuk neraka. Nanang lain-lainnya kada ada, jadi juhur kada ajirni minan nar, asar kada, nah apa isya kada, nang itu hanya maghrib lawan subuh, jadi jangan berkitar, kata nah, jangan berkitar. Nah, sama orang nang bawirid imbah Jumahat itu wiridnya imbah nang Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah. Nah ya, jangan sampai batis ini bergerak dulu, baca Fatihah 4. Nah 7 ya Allah mintalah sampai kul a'udzu birabbinas tuntong Fatihah kul wallah ya Allah al-falaq anas mintalah. Nah, tapi jangan bergerak nih, nah jangan bergerak karena maka diampuni oleh Allah dosa nang bahari dan dijagakan nang kena. Artinya umur orang tuh panjang karena seminggu lagi dijagakan Tuhan, berarti napa tak? Nah bilanya anu panjang mun membaca terus berarti orang tuh ada sing matian. Ya Allah bacanya terus, bila hari Jumat bacanya, bila hari Jumat baca karena bila ini hendak mati kada diingatan Tuhan. Jadi bila rutin baca Fatihah 4 mbak Jumat telah, lalu hari Jumat tuh kada terbaca, ingat tak semingguan tak. Kalau pinani pulsa anak habis dah. Atau kada turun hari Jumat misalnya, nah kada terbaca itu. Nah itu semua adalah puji-pujian. Apa? Memuji Tuhan. Kenapa Tuhan tuh dipuji? Luar biasa sempurnanya, sampai akal kau mikirkan lagi. Kepintaran kata kau lagi berpendar habis, tapi ada dan sempurna. Maka Nabi lalu bersabda, jangan coba-coba memikirkan kayak apa Allah, pikirkanlah makhluk agar kau yakin Allah memang ada. Jadi langit bumi itu nanti pikirkan, lalu kagum kita berarti ada nama Allah, yakin ada nama Allah, mikirkan Allah ya apa Allah ya apa Allah ya apa Allah. Akal kita nih kada kawa, kita kada pernah jadi Tuhan, jadi kalau mikirkan Tuhan. Amunnya jadi kuitan pernah lagi bujangan ujar abah lawan mama, nak jangan bulik tengah malam nak lah, subuh bulik. Kita lagi muda kada paham bahasa kuitan yang isinya sayang dan cinta. Kuitan nah jangan naklah bulik tengah malam, abah beganangan apa jeneng kakak anaknya kada paham. Perasanya abah tuh menyangiti, padahal abah tuh menyayangi. Pas inya jadi kuitan toha salingnya sama. Nah jangan lagi lah bulik tengah malam, hanya ya Allah bujur jar abah semalam. Kenapa jadi membujurkan? Karena pernah jadi kuitan, lalu tahu hati kuitan. Ada kita nih seumuran gak ada suah jadi Tuhan, jadi kada kawa membahas Tuhan. Coba aja bahas ikam, karena nang keluarnya daripada kamar lah membahas Tuhan nih, kayak apa Tuhan, kayak apa Tuhan, kayak ikam bahas ikam tafakuran kayak ini sapu Tuhan kayak gini, keluar aja dari kamar kena ya nang lalu baju kuning nak gilaan. Utak nih kada sanggup, kada usah Tuhan, roh aja kita akan bahas. Kayak apa roh? Kada usah roh angin, tak dilihat tapi dirasa.
bergerak daun ada angin, dingin hawa ada angin. Anginnya kayak apa? Ada nang tahunya siapa? Kalau nang kayak pegerang angin dong. Ada nang tahunya. Sampai sekarang kantut tuh kayak apa? Tapi yakin ada kantut selain bunyi bau. Ya Allah, bahwa memang benar kantut itu ada. Jadi bahaslah bukti, jangan bahas kantutnya, supaya yakin kantut itu memang ada. Degum. Nah, itu pangkirinya. Kada sing bunyian, tapi siupan kawan. Ini ngarannya apa kantut rahasia. Nah, ayo. Kayak pegerang kantut, kayak tupang, habis pandir dah. Nyamun kada merasa, kada kawa, dan kita lawan Tuhan kada pernah jadi Tuhan. Amun nang bujangan lah kada kawa membahas nang kawin. Kenapa nya belum kawin? Tapi bisa aja kawin kena, ya lah bisa kawin. Lalu wah Jakarta hujar kedulu pada kai. Nah itu tapi sudah merasa. Adi ini suah lah jadi Tuhan, kada suah. Kayak apa nak membahas Tuhan? Kada usah membahas Tuhan, membahas angin gin dulu, membahas roh. Nah, kantut ya pak kantut, degum. Ini ialah. Nah pahamkah? Ini akidah. Jadi jangan sampai kita seberataan tersalah paham. Jangan sampai penceramah jua membawai orang berpikir makhluk dan masyarakat ini berpikir Tuhan tuh kayak makhluk. Jangan. Tetap kencang garis bawahi mukhalafatuhu ta'ala lil, walau ayatnya ada Tuhan di atas aras, Tuhan ada tangan. Jangan memahamkan kepada masyarakat mengatakan Tuhan bertangan, lalu kena utak masyarakat ini kayak kita. Nah, atau di aras kayak kita, jangan ada kayak kita tuh, nah jangan ada kayak makhluk, jangan ada. Terus kayak apa? Hanya Allah yang tahu. Lalu ahli balaghah, ahli tafsir mengarti di antaranya disebut ulama khalaf, arti Tuhan di atas aras, Tuhan menguasai. Arti tangan bagi Allah, Tuhan bisi kudrat, artinya kuasa. Dan itu tafsir tidak menyalahi mukhalafatuhu ta'ala lil, malah menyebut tangan memaham seperti tangan makhluk, itu melanggar aturan mukhalafatuhu ta'ala lil dan melanggar Al-Quran. Laisa kamits. Nah jelas. Nah jadi mudah-mudahan dengan berkat subhanallah wirid nang imbah sembahyang, iman kita terhadap Allah, yaitu Allah itu Tuhan kita, dan kita yakin sidin mukhalafatuhu ta'ala lil, mudahan bertambah-tambah. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab.